Аԥсны абиблиотека хада шәышықәса инарзынаԥшуа аԥсуа жәлар ркультуреи рҵарадырреи рзы инымҵәо хыҵхырҭаны излаҟоу ала, ианысит имариамыз, аха илашаз арҿиаратә мҩа. Раԥхьатәи ауаажәларратә библиотека Аҟәа иаатуеит 1905 шықәсазы. Иара ашьақәгылара даара иуадаҩын, уи дырҵабыргуеит еиқәхаз архивтә документқәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы аԥсуа шәҟәы ахәышҭаара ааха ӷәӷәа аиуеит. Ахыбра еилаҳаны, ашәқәа, аԥенџьырқәа рыда акгьы ыҟамкәа, ахыб аӡы кылсуа, ашәҟәқәа бааӡаны, абас ауп ишырбаз рбиблиотека уи аусзуҩцәа аибашьра ашьҭахь. Еибашьраан даара ацәыӡ ауеит, ашәҟәқәа рбылит, абонемент ҳәа иҟаз зегьы рбылит, абра ҳпутеводитель аҿы анып ижәбозар акәхап. Аха ҳгәы камыжьӡакәа абыржәгьы ҳаҿуп ашәҟәқәа рықәыргылара, иаанхаз рықәыргылара ҳаҿуп. Макьана официалла иаҳмыртыц иара, ҳара, ишԥашәасҳәари, ара џьарак ҳгылаӡам, информационный отдел ҳәа иоуп, электронное обеспечение, акаталогқәа рыҟаҵара ҳаҿуп, карточный каталог акәымкәа, иара электронный каталоггьы ҳамоуп. Уи зегьы иаразнак иҟаҳҵеит ҳәа сҳәаршәа ижьоит. Иахьеи уаҵәи ала уаҩы изыҟаҵаӡом, избанда ани карточный каталог ишыҟауҵо, убригь электронный иҟауҵозароуп. Макьана зегьы агәаҭара ҳаҿуп. Иахьатәи аамҭазы амилаҭтә библиотека аҟны аус руеит 37-ҩык ауаа. Уи даараӡа имаҷуп, ас еиԥш иҟоу зымҽхак ҭбаау аусҳәарҭа азыҳәан. Аха араҟа иаартуп 11 ҟәша: абонемент аҟәша, аҳәаанырцәтәи, аԥхьаратә зал, адҵаалара библиографиатә, атәылаҿацәҵааратә уҳәа убас егьырҭ аҟәшақәагьы. Иван Папаскьыр ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә амилаҭтә библиотека сынтәа иахыҵуеит 95 шықәса. Еиҭарҿыцу ари абиблиотекаҿы зынӡа иааидкыланы, апериодикатә кьыԥхь налаҵаны, 350 нызқь шәҟәҵара ыҟоуп. Хаҭала уажә ҳахьыҟоу азал аҟны 50 нызқь инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵаркуа ашәҟәқәа ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп ҟәшацыԥхьаӡа ишамоу иара ахатәы аԥхьарҭатә залқәа. Урҭ иаарласны еиқәыршәахоит ҳаамҭа иашьашәалоу електронтә техникала. Араҟа иқәыргылахоит акомпиутерқәа. Дарбанзаалак иоуеит алшара интернет ахархәарала абиблиотека ахаҭаҟны иҟам ашәҟәы ԥшааны икьыԥхьырц, мамзар ишиҭаху ихы иаирхәарц. Ари, жәаҳәарада, даара иманшәалахоит, еиҳарак астудентцәа рзыҳәан. Ироуеит, нас, рхы иадырхәаратә еиԥш, акомпиутер инаҿатәаны аус руртә еиԥш алшара, егьирахь ашәҟәқәа рыла еиқәыршәо рыла рымаҵ ҳуртә еиԥш ҳаҟоуп. Иаҳаракгьы уажәы иааиуа ҳаԥхьаҩцәа зызҵаауа асахьаркыратә литературақәа иаҳа иазҵаауеит уажәы азын. Егьирахьгьы иааиуеит астудентцәа, иҳамоу алитературала рымаҵ аауеит. Амилаҭ библиотека ахаҭа акәзар, уигьы иамоуп иара ахатәы електронтә база. Уаҟа 500 нызқь инарзынаԥшуа ԥсышәалеи урысшәалеи ашәҟәқәа ҭагалоуп. Амилаҭ библиотека инанагӡо аусқәа рнаҩсгьы Аԥсны еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа активла рхы рыладырхәоит, имҩаԥыргоит анаука-практикатә конференциақәа, иазгәарҭоит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа риубилеиқәа. Ара еизгоуп профессионал здырра еизҳау аспециалист дуӡӡацәа, иахьатәи аамҭа атехнологиа ҿыц иааизгьы уаагьы ҵахара ҟамҵакәа ҳара ҳалагахьеит електронтә ресурсқәа реизгара, рхархәара. Иахьа ирдызныҳәалар сҭахуп ари амш, ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара дуӡӡақәа, интеллект бзиа ирымоу еихарҳауа, избанзар аамҭа ангылаӡом, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, убри аҟынтәи зегьы ирыдызныҳәалар сҭахуп, ҳауаажәлари аԥхьаҩцәагьы убри иналакны ирыдызныҳәалар рҭахуп иахьатәи амш. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанс цхыраара иабзоураны акапиталтә ремонт зызуз амилаҭтә библиотека иаарласны аофициалтә аартра мҩаԥгахоит. Уи анаҩсангьы аҽазыҟаҵарақәа цоит абиблиотека аиубилеи азгәаҭара иадҳәалоу аҭҵаара-практикатә конференциа аиҿкааразы. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.